Ang programang Lakaw Maghiras sa Taon kan Jubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Jubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Maugmang hapon po sa Satoy Agabos mga tugang. Welcome po digdi sa panibagong presentasyon kang programang Lakaw Maghiras. Taon nin Jubileo po. As ini pong special na edisyon na programa kang DCGB na padagos nindong naantabayanan and ngunyan aldaw nin Bernes. Mag-iribahan kita alas 2 agad alas 3 ng hapon pet sa 11 na po kang bulan ng Abril 2024. So, pwede man po giraray ka mo magpaabot kan sa indong mga impormasyon asin paghiras digdi sa tuyang programa asin ang mga nakaantabay sa tuya via Facebook Live. Ini pong programa ang presentasyon tangunyan dahil ta si Monsignor Crispin Bernarte si partner may mga importanteng piglakaw kaya po ang sa tuyang paghiras ngunyan ni Mons Chris saro pong recorded as live. Alagad ini po na mga kahaputan nindo, mga impormasyon na ipigpapaabot nindo sa moyong programa. Magkakaigwa po kami ng special na edisyon ni Mons Chris para po simbagon iyan asin tutukaron mi po iyan sa maabot na Abril 18. Kaya sa giraray antabayan po kamo and ibahan po giraray nindo kami. So dangugunta na po ang pahayag ni Monsignor Crispin Bernarte. Diyos marahay na hapon sa Indogabos mga tugang. Diyos marahay na hapon sa imo, my co-host, my good partner, Jen. Asin uyan naman kita sa pagpadagos kan sa tuyang pag-adal, pag-urop-urop, kaining masunod na tema. Aldaw na naman na Biyernes, fit sa 11 kaining Abril, kung sa tuyang hilingon ang kalendaryo niyato, ang masunod na Biyernes, Biyernes Santo, kaya maghihiriling ang kita pagkatapos kaini sa Easter time na. Ngunyan mga tugang, yaong kita sa ikatulong kaptang, kaya itong tema na sa tuyang pinunan, na iyo ang pagsimbag sa agyat kaining Jubileo, sa paagi kan sa tuyang pagtao kang kasimbagan, manungod sa mga hinahagad, sa pagpararom kang pagtubod asin kabanalan. Enot niyato na pinagurupurupan itong paglaom sa tao kan manlain-lain na klase ning pagtubod, relihiyon, digdi sa satuyan sa diring lugar. Asin sinunod niyato ang paghurupurup sa pagi kang pagmidbid sa mga kakayahan asin pagtiwala sa mga holiness. Asin ngunyan ani katulong kaptang, ikatulong parte kaining kasimbagan na minatao ning giya sa sagtuyang paghampang kaining mga agyat kaining panahon o kaya kan taon kan Jubileo, iyo an makulor na pagpahayag kan sa diring kultura. Kaya yun mga tugang ang sa tuyang tatawan ning pagsabot asin paglinaw tangani na mas lalo niya tong ipag-orgulyo, mas lalo niya tong ikaugma ang satuyan sa diring kultura, asin lugod pa man, mas lalong mamidbidan kan iba. Enot mga tugang, girumdum unyato na ang satuyang kultura, bago umabot ang Kristyanismo, siring sa palain-lain na kultura digdi sa Pilipinas, yaon sa pag-anito, yaon sa pagsamba kang anuman na bagay. Dahil tadaita pa man namimidbidan kung sisay ang Diyos. Dahil pa kita naabot kan inaapod tang ibanghelisasyon. Alagad kan uminabot ang tamang panahon, asin kita pinag-ibanghelisar. Ini ang magayuno na nangyari sa satuyang lugar, sa satuyang rehiyon. Kinugos niya to na mga Bicolano, ang marhay na bareta, kinugos niya to ang mensay kan ibanghelyo, asin ang satuyang kultura
naging Kristiyanong kultura pon kaito. So, ang satuyang Bicol culture, midbid na gayo na very religious culture. Religious dahil ta kita naging Kristiyano. As in, ang Kristyanismo, yaon mismo sa satuyang kultura. Dahil ta kinugos ini kang kultura. Kaya, balibaga, iyo ini ang sentro kaining satuyang kulturang Bicolnon. A very Christian culture. Kaya, ipagpasalamat niya to mga tugang na inako kan satuyang mga ninuno, kan satuyang mga lolo, mga lola, itong marhay na bareta na dinara sa indakang panahon. Asin ang pag-ako nindang ito, iyo ang nagibo sa indang Kristiyano. Asin ang sa indang Kristyanismo, ang sa indang pagtubod, inulakit sa tuya, ipinaabot sa tuya, kaya kita ngunyan, yao nauugma sa pagtubod na ini. Asin, inaapod kitang mga Kristiyano. Ang sa tuyang kultura, nakagamot mismo, digdi sa marhay na baretang ini. Kaya, Christian culture, ang sa tuyang pagkabikol noon. Ano ang mga ekspresyon kaan mga tugang? Mga manlain-lain na pagpahayag o simbolismo na talagang ang satuyang kulturang Bicolnon is a very Christian culture. Sarap mga tugang na magayon natawan ning pagmidbid. Iyo ang satuyang pinakadakulang selebrasyon sa lambang lugar na tipikong marhay kang kulturang Bicolnon. Iyan ang kafiestahan kan satuyang patron. Sa lambang munisipyo, sa lambang parokya, minsan barangay, ini pinagigibo. As in, sentral na selebrasyon kang bilog na komunidad. Gabos kita igwang Paris Fiesta. As in, iyan ang kafiestang kambanwa, iyan ang kafiestang kambilog na lugar, iyan ang kafiestang kambarangay. Kaya tandaan niya to, na enot sa gabos, ang satuyang mga fiesta sa lambang banwaan, sarong Kristiyanong selebrasyon, dahil taiyan, nakatutok, nakasentro sa kafiestahan, kam patron kan lugar na iyan. Halimbawa, noarin ang fiesta sa Tabaco City, June 24. June 24, dahil tayon ang kafiesta ni San Juan Bautista, patron kan sentro kan syudad. Gulping mga parokya dyan sa syudad na iyan, alagad, ang mayor, itong pinaka-enot na simbahan, dedicated to St. John the Baptist, kaya ang kafiestang Kambanwa, petsa 24 kan Hunyo, kafiesta ni San Juan. Noarin ang kafiestahan kan Legazpi City. Of course, again, gulpio na mga kabtang o parte ang Legazpi City. Pero ang pinakamayor na kafiestahan, fiesta mismo kang downtown Legazpi, is October 24. October 24. As in, iyo yan ang dating kafiestahan ni San Rafael Arcangel. As in, si San Rafael Arcangel, patron kan syudad kan Legazpi kan panahon. Ngunyang gulpiro ng parokya ang minakompesto kan syudad. Alagad, ining downtown, ining Legazpi port, ang patron si San Rafael. Kaya yan, ang kafiestahan kan Legazpi City. Again, kafiestahan kan patron. Noren ang kafiestahan kan Ligao City. December 26. Pagka-Christmas ng God. Natata December 26. Mina-Christmas pa sana, dakulaon na kafiestahan. Natata, duman ikaag so fiesta kan syudad. Dahil tayo ng kafiestahan kan mayor na patron
kampanginot na parokya ni San Esteban Protomartir. Kaya minsan sumaing kita, iyo ini an ladawan kan sentral na selebrasyon kan lambang munisipyo, kan lambang barangay, kan lambang lugar. Ang satuyang mayor na kafiestahan napatugmad sa kafiestahan kan satuyang mahal na patron. Kaya ini minat ladawan na ang satuyang kultura digdi sa Albay, kultura sa bilog na Bicolandia, iyo ini ang ladawan. Kultura na minapahayag nin Kristiyano, partikularmente nin Kristiyanong Katolikong pagtubod. Tanasambit ko na baga mga tugan sa iba niyatong lado kaining programa Lakaw Maghiras na igwa ning tulong klaseng Kristiyano digdi sa ibabaw nin daga. Tulong grupo, asin ano ang tulong grupong iyan? Ang mayor na grupo kitang mga Katoliko. Iyan ang pinakadakula, Catholic Christians. Ang sarupang grupo, itong mga Orthodox Christian. Orthodox, siblag iyan sa tuya. Pareho ang sa tuyang pagtubod, alagad iba ang disiplina, iba ang palakaw, iba ang gobyerno kan sa indang pagkasimbahan. Kaya siblag sa sato, minsan pareho niya itong Kristiyano. Asin ani katulong grupo, itong mga protestante. Disiblag man sa tuya, pareho ang sa tuyang tinutubod, pareho ang sa tuyang Diyos, pareho ang sa tuyang doktrina na basing doktrina kang pagtubod, alagad iba ang sa indang palakaw, iba ang sa indang gobyerno. Kaya siblag sa kabilugan kan sa tuyang komunidad o sa diunta organisasyon. Iyan ang tulong grupo kan mga Kristiyano. Alagad ang Kristiyanong Katoliko na iyo ang may pinakadakol na numero, lalong-lalo na digdi sa satuyang rehiyon, talagang namimidbidan sa paagi kaining palain-lain ng mga selebrasyon na intirong napatugmad sa Kristiyano Katolikong pagtubod. Inuulit ko, ang mayor niyatong selebrasyon sa satuyang mga syudad, sa satuyang mga banwaan, sa satuyang mga barangay, daing iba, kundi ang kafiestahan kan satuyang mahal na patron. Kung ano ang kafiestahan na iyan na pagtudan, iyan pinagpapadanay. Kaya ang mga fiesta sa satuyang mga lugar, sa satuyang mga munisipyo, sa satuyang mga banwaan, primeramente, kafiestaning pagtubod. Lugod pa man iyan maging siglar. Tangon yan sa dalagan kang panahon mga tugang, mamundong sabihin na nagiging siglar ang mga aktibidades. Nagrarayo sa ginikanan sa naturalesa kang fiestang ini. So sabi ko, minsan sabi ko na fiesta kan munisipyo, pero ang history kaayan napatugmad sa kafiestahan kang patron kan munisipyong iyan. Kaya minsan sabihin na, halimbawa, ako na sarong taga-Bakakay, sasabihin ngayon, fiesta kan Bakakay. Alagad, ang kafiestahan na iyan, mayormente nakatuto sa kafiestahan kang patron. Iyo iyan, an enot na tinatawaning pagmidbid ang mahal na Diyos sa paagi kang pagpintakasi kang patron na iyan. So ngunyan, iyo inaan sarong kapahayagan kan sa tuyang Kristiyanong kultura digdi sa Bicol. The Bicol Christian culture. Ang mayor na kafiestahan kan lambang lugar na dedicated o devoted
sa saindang patron. Asin ini pinapahayag ning palain-lain na selebrasyon. Kung ang pinakamayor na selebrasyon itong kafiestahan, the Paris Fiesta, kung sa banwa inaapo the town fiesta, igwa pa ning ibang mga selebrasyon na minapahiling, minapamidbidkan sa tuyang kultura. Asin ang kulturang iyan is a very Christian culture. Ano pa ining mga selebrasyon na ini? Ining mga aktibidades nyatong ini. Igwa kita ng mga festival, for example. Maluwas una kita sa Bicolandia. Gulbiyon mga pamusong festival sa Pilipinas. Alagad, sisay, ang tinututukan kan selebrasyon na ini. Ano ang mensahe kan selebrasyon na ini? Halimbawa, magdumang kita sa Kalibo Aklan, pamuson sa ati-atihan. Selebrasyon kan mga natives kan panahon duman sa lugar, kan mga agta duman sa lugar na ito. Alagad sisay ang tinatawan ning pag-umaw, sisay ang tinatawan ning pagmidbid, kaing iba kundi ang Santo Niño. Taraning iyan ng mga probinsya, parareho. Pasiring kaduman sa Iloilo. Igwa naman sinang very famous festival na iyo ini ang sarong orgulyo kang kulturang lokal duman. Dinagyang Festival. Sisay naman ang tinatawan ning tutok, ning pagmidbid kan festival na iyan. Again, Santo Niño. Kaya ladawan ning pagtubod. Ladawan kang kulturang nagkugos kang Kristyanismo, kaya ngunyan an ekspresyon, Kristiyanong ekspresyon. Pasiring naman kita sa masunod pang lugar, masunod pang probinsya. Cebu, pamuson ang Sinulog Festival, Pit Senyor. Nakakasiguro, kadakol sa tuya nakakarelate, kadakol sa Indo dyan, ang nakaaram kung ano ang mga selebrasyon na ini. Tabako sa nang nakahiling na kayan, nakakasiguro ako, kadakol sa Indo, nakapagpartisipar na sa mga selebrasyon na iyan. Ano naman iyan na selebrasyon na iyan kan sinulong? Selebrasyon kang pagtubod, kang partikular na kultura, ang kulturang Cebuano. Asin ngunyan, nakakalakop na sa ibang lugar kang Pilipinas. So, nakatutok, napatugmad, ang selebrasyon na ini sa pagtubod na Kristiyano. Sarok manggiraray na pag-onra sa aki ning mahal na Diyos sa Santo Niño. Mabalik kita ngunyan sa satuyang lugar. Tan satuyang tinatawan ning tutok ang kulturang Bicolnon na dapat niya tong dayaday ipag-ugma, ipagpasalamat sa mahal na Diyos, ipag-orgulyo sa gabos niya tong tugan. Tan satuyang kulturang Bicolnon sarong Kristiyanong kultura. Kaya digdi sa Bicol, lalo na digdi sa satuyan sa diring lugar, sa satuyang diocese, sa probinsya ning Albay. Kadakul-dakul pang mga ekspresyon ang kultura niya to, na minsan sa anong anggulo niya to ihilingon mga tugang, ekspresyon ning pagtubod, ekspresyon ning Kristyanismo, ladawan ning pagsarig sa mahal na Diyos. Yaon halimbawa, ang regular niya itong pagnobena. So, manlain-lain na minimidbid niya itong mga santo sa tuyang pinagnunubinahan. Bako sa itong patron, kundi kung si Isay itong namidbidan na partikular na santo asin pinagnunubinahan. Ang nubinang iyan, sinasabayan ning palain-lain na estilo ning ekspresyon ning pagpintakasi, paghagad kantaban kay itong mga banal, tangani maging mas marhay ang lakaw kan sa tuyang pagkabuhay.
Iyo bagayan mga tugang ang naturalesa kang nobena. Bako na pagpirit sa Dios na itaw sa tuyang anuman na bagay, kundi ang paghagad kan sa iyang tabang. Asin, in so many ways, inaapudan ta kung sisayan sa tuyang santong pinagdidibusyonan na kita tabangan na mangyari lugod ining sa tuyang magayon na kamautan kung ini itao sa tuya kan mahal na Diyos. Taan mahal na Diyos ang nagbubuot kang gabos. Alagad, ining mga ekspresyon o aktibidad na inining pagtubod, parte kan sa tuyang kultura. Parte kang kultura talimbawa digdi mga taga-diocese ng Legazpi. Parte kan sa tuyang kulturang mga Albayano. Kadakol diyan abako nganing Albayano pero nagsasabay sa tuyang kulturang ini. Nagpapasiring kita sa huruan. Madibusyon sa satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Kadakol na mga dukha kitang tugang, naghihinguha, makakuaning pabasahe. Tangani makapasiring sana sa santuaryo kan sa tuyang mahal na ina. Ekspresyon inining kultura, asin kulturang Kristiyano, na iyo ang minaladawan kan sa tuyang pagka-Bicolano. Sarupang magayunon na kaugalian, magayunon na ekspresyoning pagtubod. Asin iyon ang sentral na aktibidad niyato bilang Kristiyano-Katolikong komunidad. Iyon ang selebrasyon kan Eucharistia, ang Santa Misa. Minsan sabihon na bako gabos na mga Kristiyanong Katoliko nagsisimba. Alagad, sa lambang parokya, sa lambang simba, nahihiling niyato kung aldaw na Domingo na signifikante ang numero kan mga tao na minapasiring dyan sa simbahan tanganing makapagselebrar kan Eucharistia. Parte ini kan sa tuyang kulturang Bicolnon. Parte ini kan sa tuyang kulturang Albayano. Parte ini kan sa tuyang kultura ng mga taga-diocese ng Legazpi. Na aram niya to na ini sarong obligasyon alagad bako sa nang iyan sa ngaran kang pagkamuot niya to kaining pagtubod na kinugos kan sa tuyang kultura buot niya to ni ipahayag ini kada Domingo kan sa tuyang buhay. Kaya kita naghihinguha. Asin kadakul-dakol sa tuya ang nagkakaigwaning magayon maugmang kaisipan, magayon na disposisyon, magayon na panghiling, dahilan kaining mga ladawan na nahihiling ta, nagabos dulot kang pagtubod. Gulpi ang nagaatang ning misa. Anong gustong sabihin? Gulpi ang nagpapamisa. Parte ini kan sa tuyang kultura. Dahil taminimidbid ta na kita may katungdan magpasalamat sa mahal na Diyos, magpamuraway kan sa iyang ngaran. Asin ini na mimidbidan niya to sa pagpartisipar sa Santa Misa. Kung sain kita minaatang pangani dyan ning ibang mga bagay. Igwang bagay kitang mga dulot na dinadara diyan sa loob kan misa. Parte ang kulturang Bicolnon. Magayunon, very significant na kung ano itong produkto na sa tuyang produkto kan sa itong mga ginanutan. Produkto kan sa tuyang paghigos. Ekspresyon, maatang kita ning dulot sa loob kan misa. Kaya very unique itong mga nakahiling na sa tuya ning mga selebrasyon sa ibang lugar sa luwas kan sa tuyang nasyon. Dahil taman mako ang mga siring na ekspresyon. Very unique ini sa satuyang kultura. Ining nagaatang ka ning anuman nabuot mong idulot sa kagurangan. Very Bicolano in nature.
Sa ibang lugar, pwedeng nagigibo man kaiyan. Alagad sa tuya, bako, tainarong ta kong kisay. Kundi talagang natural na ekspresyon kan sa tuyang kulturang Bicolnon na pagtubod, naging parte kan sa tuyang pagkatao, pagkabuhay, kaya ini-ekspresar kang kultura. Dahil na kay po nasabihon pa, na sa tuya digdi sa Bicol, ang sa tuyang selebrasyon is in Bicol. Sa loob kan sa tuyang parokya, sa loob kan sa tuyang selebrasyon, o kaya sa tuyang mga komunidad, may mga selebrasyon sa Ingles, may mga selebrasyon sa Tagalog. Alagad, mayormente, ang gabos na selebrasyon sa Bicol, ekspresyon kan sa tuyang sadiring kultura. Kaya minsan ang Santa Misa na ekspresyon kang pagtubod na pinapahayag sa kulturang Bicolnon, yaon kita nagsiselebrar sa Bicol, mga awit na Bicol, pagpaliwanag kang gabos sa Bicol. Iyan ang kayamanan kan sa tuyang kultura. Sa satuyang Diyos nun na kultura, sa satuyang pagpahayag kan satuyang pagtubod, kita nagkakaigwa pa ning mga ibang aktibidades ning pagtubod. Siring baga halimbawa kang prosesyon. Sabi ko kasubago, ini na Biyernes na ini, ang masunod, Biyernes Santo. Kaya sa masunod na Biyernes, day kita kaining sa tuyang programa. Mahalat kita pagkatapos kan masunod na simana. Kaya ang masunod tang paghirilingan sa Easter season na. Alagad, ano ang bot kong takwan ning pahayag mo niyan? Na sa maabot na Biyernes, Biyernes Santo, mahiling ta sa bilog na Bicolandia, sa bilog niya tong diocese kang probinsya kan Albay, ang pinakadakulang prosesyon sa bilog na taon kan sa tong kalendaryo. Iyo yan ang prosesyon kon Biyernes Santo na nangyayari sa bilog niya tong lugar, sa bilog niya tong rehiyon, and even beyond. Ang prosesyon naging parte kan sa tuyang kultura. Kaya kaugmahan ning lambang komunidad ning pagtubod na magibo ka iyan. Aram niya to kung ano ang ideal na prosesyon. Asin buot niya to na perming mangyari susog sa ideal na ladawan. Alagad ang punto, ang lambang pagibo ka ini, pagpahayag, pag-ekspresar kan sa diri niya tong kultura. Sabihong tapanap, posibleng epekto ini, posibleng bunga ini kan pagpaarog sa tuya kan mga Kastila kan panahon. Totoo. Tabago umabot ining mga Kastilang misyonero, bako pamang kitang mga Kristiyano. Inintroducer kita sa Kristiyanong pagtubod. Sabi ko kasubago, inako taan marhay na bareta, kinugustaan Ebanghelyo. Asin parte ka iyan, inadalan taman itong manlain-lain na mga gibo, manlain-lain na mga aktibidades, manlain-lain na mga rituales, tangani na ang satuyang pagtubod na ini, magkaigwa ning magayon na pando, magkaigwa ning magayon na kapayagan. Kaya nano dan ang prosesyon na ini. Alagad sa pagibot ka ini, ginigibota na ini in a very unique culture as Bicolanos. Bako naman na pag-arog kan, pigibo ka ito kan mga Kastila, ilingon mo ang mga aktibidades, ang prosesyon sa Espanya. Iba man sa klase kan sa tuyang nasa tuya, mahiling ta, andakulon na mga tao. All interested diyan sa pigigibong aktibidad. Di ko sinasabi na
ideal ang gabos, na perfect ang satuyang ginigibo bako. Kadakol na mga kakulangan, kadakol na mga kakundian, precisamente yun ang dapat niya tong pakarayon, ang dapat pagayunon, alagad ang basing punto na ining mga prosesyon na ini, ekspresyon kan satuyang pagtubod, susog sa satuyang kultura. Kaya mga tugan, mahiling ta. Minsan ang pagpreparar ta kan mga manlain-lain na isinasabay ta sa prosesyon, mga paso, ang mga paghanda ta kaini. Nahiling dyan ang ekspresyon kang kulturang Bicolnon. Banal na kultura. Nalugod po, pagpadanayon ta ini mga tugan. Dahil ta, hindi makakatabang sa tuya. Kaya, ngunyan, sa satuyang pagprosesyon, itauta ang bilog niya tong buhay. Asin, maging tunay na ekspresyon, ninsarong purong pagtubod. Ninsarong pagtubod na Bicolnon. Ekspresyon kan satuyang kultura, na ipahayag ang pagtubod sa mahal na Diyos sa paagi sa pag-ayon sa siring na aktibidad. Asin, lugod pa man ini, mas lalong pabanalon. Yaon ining prosesyon. Igwa pa ki mga sabihin ta, smaller version kan mga prosesyon. Halimbawa, sa satuyang mga lugar may inaapod kitang mga aurora. Ang aurora, ito bagang mga prosesyon na sa pagmaaga, umagahon, iyan ang aurora. Ang aurora, ang kahulugan, daliwawa ang pagliwanag kan aldaw. So, pagpunan gad pagliwanag, yaon, nagpuon kita kan debosyon, nagpo-prosesyon, inaapod na aurora. Samuya, digdi sa primer distrito kan Albay. Inaapod ini, tarahade. Magayono na termino mga tugan. Tarahade. Ano ang gustong sabihin kan tarahade? Duman sa mga dai nakakasabot. Ang gustong sabihin, tarahade. Hail to the King. Iyan ang aktibidad, ang pag-apod, tarahade. Hail to the King. Nata ta hail to the King. Dahil ta ang tinataawaning onra, ang tinataawaning pag-umaw, ang pinapamuraway si Kristo na satuyang hadi. Kaya inaapod ang sasamuyang local culture, tarahade. Ining sadit na ining prosesyon, ining sadit na ining aurora, o ining pagdebosyo na ini sa pagpararong kang pagtubod, tarahade. Hail to the King. Lugod pa man, ang gabos niya itong pagprosesyon, maging hail to the King. Prosesyon na Biyernes Santo, pagpamuraway sa hadi kan satuyang buhay, ang hadi na Yesu Kristo na satong kaburangnan. Asin, anuman na pagpamuraway sa iya, pag-umaw sa iya, pagtauning pagalang sa iya, ang gabos na iyan minabalik sa tuya, ang biyaya na papasatuya. Iyan ang ekspresyon kan sa tuyang kulturang Bicolnon, kulturang Kristiyano, na pinapahayag sa mga manlain-lain na aktibidad ning debosyon, manlain-lain na ekspresyon ning pagtubod, na minsan ngani igwa ning mga kakundian, igwa ning mga limitasyon, igwa ning anuman na kaluyahan, kakulangan, alagad ang gabos na ini sa tuya na mapapakarhay. Ang importante na kuguson niyato ang balor kaining kultura, asin papagdanayon, tangani mas lalo pa na magtauning kahulugan sa satuyang pagkabikulnon. Saro pang parti kaan mga tugang, kung igwa kang prosesyon,
kung igwang tarahade, kung igwa ning aurora, sa satuya na mga pagtaraid, sa satuya na mga neighborhood, sa satuya mga cluster of families, igwa ba kita ning inaapod na mga black rosary, or black prayer, or circles of prayer. Parte iyan kan sa tuyang kulturang Bicol noon. Kan ako, aki pa mga tugang, narurumduman ko, magayunon, enjoy na enjoy ako kaini. Nagpapartisipar duman sa inaapod na barangay San Birhen. Saro itong ihinira sa tuya na magayunon na practice. Kang kapwa niya to Pilipino asin nagkalat sa satuyang mga lugar, sa satuyang mga neighborhood, sa mga barangay. Saro itong forma kang Black Rosary. Asin ito nagpamuraway sa mahal na Diyos sa paagi kan satuyang kulturang Bicolnom. Ngunyan mga tugang, itatao ko muna ang panahon sa sakuyang partner Jen, asin maghanap buhay. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Ginebra San Miguel. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Na magayunon na ipahayag niya to sa publiko ang ekspresyon kan sa tuyang pagtubod. Pagtubod na daing iba pag sa Diyos. Kaya kita minapundo ning kadikit na panahon tangani mag-apod sa mahal na Diyos. Igwa pa ki mga kaugalian na dapat niya tong tungkusan papagdanayon. Sa satuyang mga lugar, lugod pa man, ipadagos ta itong magayuno na inaapod na perdon. Kung minsan ginigibo, banggi, kung minsan matangang banggi, kung minsan agang amay. Dahil man kaiyan ki official time. Ang importante na namibidan yato ang satuyang mga paglapa sa kabutaning mahal na Diyos. Namibidan yato ang satuyang mga pagkasala laban sa iya. Asin ngunyan kita sarabay, kita nagkakatiripon bilang sadit na simbahan tanganing hagadon ang sa iyang kapatawaran. Magayunon mga tugang ang mensay kang perdon. Perdon, in English pardon. Paghagad ning tawad. Dahil ta kita mga taong di maninigo, mga taong maluya, mga taong nagkakasala. Kaya sa satong paghagad ning perdon, when we ask pardon sa satong kagurangnan, diyan isasayuma sa sato. Dining si Isay man na naghagad ning tawad sa Diyos na sa iyang pinag-ignorar. Alagad, kung sa tuyang takwan ini, ning panahon, mas kadakol pang balaog, mas kadakol pang grasya ang satuyang aakuon. So yan ang perdon. Perdon o Diyos mio. Diyos mio, perdon. Iyo baga ang kinakanta mga tugan. Pardon my God, pardon. So, garuman iyan, so kinakantata sa misa, kagurangnan kahiraki kami. Iyan ang perdon. Sarong prosesyon penitensyal.
kay itong mga tao na minahagad ning tawad sa Dios. Bako sa nasa sa indang personal na kasalan o sa sakuya na personal na kasalan, kundi sa kasalan kang banwaan. Kung may mga nangyari sa banwaan na paglapas sa kabutan ning mahal na Dios, inahagad iyan ning perdon. Asin iyan ang magayunon na kaugalian kan sa tuyang mga lolo, mga lola, kan sa tuyang mga suanoy kang panahon. Na sa tuya na dapat na pagyamanon minsan sa konteksto kan sa tuyang modernong panahon. Moderno sa tuyang panahon, alagad mga tugan, ang pagtubod, ang doktrina, ang esensya kang pagtubod, daiman iyan minomodernisar. Magdadanay iyan na pareho. Pareho ang laob kan sa tuyang doktrina, pareho ang sa tuyang tinutubudan. Kaya lugod pa man, itong mga magagayon na ekspresyon kan sa tuyang mga maguran, na sa tuyang nagimatan, na sa indang payaman sa bilog nindang buhay, sa indang pinagmakulgan, sa tuya man na pagmakulgan. Makasayang kung sa tuya ng lingawan ang gabos na ini. Garubaga iyan so pagbisa. So paghadok kang kamot kan maguran. Pagkaad sa tuyang angog, mabisa kita, ikikaad sa tuyang angog. Sarong magayon na ekspresyon. Nasa lakaw kan modernong panahon, lugod pa man, dahil niya ito pagminuson. Pero, kang nakaagi itong Biyernes, o kaya 2 Fridays ago, so igwang nagapot na igwanaki an usong ngunyan mga kissing the parents. Dahil man kimaraot duman mga tugang. Alagad, dahil mang kimaraot, asin halang kawon ang valor, kay itong paghadok niya to sa kamot kan mga magurang. Kaya ipadagos niya to. We can make beso-beso if we want, pero dahil niya to pagminuson, itong paghadok ang kamot, pagkaan kang kamot sa tong mga angog. Dahil tayan, klaro asin malinaw na ekspresyon kan bendisyon na ipinapaabot sa tuya, kan sa tuyang mga magurang, kan sa tuyang mga superior. Bako sana kaming mga padi ang binibisahan. Pagkatapos misa, magayunon na ekspresyon again kan sa tuyang kultura. Dahil mo inimako sa Amerika, dahil mo inimako sa Europa, dahil mo inimako sa ibang parte kang kinaban. Sa Pilipinas, only in the Philippines, bako sana nga ni sa bilog na Pilipinas, sa satuyang lokal na kultura. Pagkamisa, nagbibisa kan kamot kampadi. Bako ta matibayon so padi, bako kundi nahihiling niya to ang papel kan mahal na Diyos sa pag-ataman sa tuya, sa paagikan sa iyang sinugo, minsan da maninigo. Bako ta so padi the best, kaya mo binisahan. Alagad minidbid na ang Diyos na sa sayang dakulang pagkamuot, nagtao nin sarong ministro sa sato, minsan ning kaluyahan, tanganing mamidbidan ta ang pangataman kan Diyos na satong kaglalang, ni Kristo na satong kaburangan. Iyan ang punto kang pagbisa. Nalugod pa man, dain niya to pagligawan. Ano pa mga tugang ang dapat ang midbidon? Igwa kita ning palain-lain na selebrasyon. Halimbawa, mayaman o dukha, pagkatapos na ilubong niya to ang sa tuyang mahal sa buhay na nagadan. Igwa baka kita kan magayuno na practice na inaapod desenaryo. Again,
local culture. Ano ang desenaryo? 10 aldaw pagkatapos na ilubong o kaya sa laog ning 10 aldaw. Pagkatapos maglubong sa laog ning 10 aldaw, puro aldaw, buro banggi kita nagpapangadyi para duman sa gadan na sa tuyang hinatod sa lulungan. Kapahayagan ning pagkamuot na ang sa tuyang pagkamuot day naputol sa pagkagadan kan sa tuyang namumutan padagos. So ito na nailubong na ang bangkay, yaw na sa tong pagirumdom, yaw na sa tuyang pagpamibi para sa iya. Asin padagos iyan. After the 10 days, igwapang 40 aldaw, yaw na naman sa tong gigirumdumon, papamisahan. Iyan ang minadara sa tuya ning pagranga, ning paglinga, ang siring na pagirumdom sa gadan sa mahal sa buhay, na aram niya to, na ang gadan man sa nanhawak, alagad buhay na buhay ang pagkatao. Kaya dahil niya to pinuputol ang relasyon. Pagabot ning 100 taon, sa iba ang termino paghukas, first death anniversary, yaong tiripo na naman kita sa pag-umaw sa mahal na Diyos, sa pagpasalamat sa iya para sa buhay kaining sa tuyang ginigirumdom. First death anniversary. And so on and on and on. Iyan ang mga ekspresyon kan sa tuyang kultura na kulturang Kristiyano, kulturang Bicolnon. Saro pa na magayunon na balikan, na kayamanan kan sa tuyang kultura. Nga tapos na kita mga tugang duman sa mga gadan, digdi naman sa bagong buhay. Magayunon na practice kam panahon. Parte kan sa tuyang kulturang Bicolnon, kulturang Kristiyano. Iyuan, pag may namundag na aki, ang primerong kinukonsulta ang kalendaryo katoliko. Kisay kapiestan ang aldaw na ini na ikinamundag kan aki. Halimbawa, namundag June 24, kapiesta ni San Juan, an aki nga ngaranan Juan. An aki kong babayi nga ngaranan Juana. Ini garo sa tuya ng nalilingwan sa pagmoderno kang panahon. Pwede tamang baga i-modernize ang estilo, alagad sa espiritu kang kultura, sa espiritu kang tunay na pagtubod, yaon. So pag-una mo, lumang tugtugin na Juan, then ngarani so aki mong John. Ngarani so aki mong Giovanni. Italian ang sound, ha? So, ang importante na subalor kan sa tuyang kultura na pinagayon kan sa tung pagtubod, day mawara sa tuya. Ngunyan, kumusta ka? Manlain-lain ang pinapangaran ta sa tuyang mga aki. Ang makamurumundo mga tugang, ta kadakla na beses parareho na sa nasungaran kan sa tuyang aki, dispiso sa tuyang mga ataman na hayop, our pets, parareho. Sungaran kan ikos, sungaran kan ayam, sungaran kan ukay, parareho sa ngaran kan tao. Tandaan niya to, that God calls us by name. Kaya nga ni kung kita baga nagagadan, kung ano itong ngaran na ibinunyag sa tuya, iyon inaapod sa to. Halimbawa, ang ngaran mo Jose, asin ngunyan kung ano na ang mga pig-apod sa imo dahil ta moderno na ang panahon. Pig-apod ka, halimbawa, Tweety, Skippy, o ano pa man. Sa kahuri-huri ang paglubong sa tuya, balik manggiraray duman sa Jose. God calls us by name.
Kaya lugod pa man. Papagdanayon ta itong magayunon na kaugalian. Pakabanalon ang ngaran kan sa tuyang mga aki. Day pagngaranan kingaran kihayop, day pagngaranan kingaran kung ano pa man na daing data ang kahulugan. So, iyo ini ang pagrumdum sa to. Pagtaunin ngaran sa satong mga aki bilang ekspresyon kang pagtubod na hinihiras kan magurang sa aking iyan. Iyo iyan. Pusuon mo niyan sa mga pag-combine kang ano, ngaran, kan mag-agom. May kahulugan man ko ta. Ta pinagsaro bagang kan mahal na Diyos. Pero kung ang resulta kang pagkumbinar, kang pagdugtong kang pangaran, bakong marhay, asin day nagpapahayag, ning anuman na karahayan, day niya to iyan, pagpadanayon. Mag-agom si Filemon kasi Esther. Mag-agon si Filemon kasi Teresita. So aki nginaranan monster. Gikan ki Filemon asin Esther. Gikan ki Filemon asin Teresita. Magayon daw iyan mga tugan. Kita mismo di magugusto ka iyan. Kaya mabalik kita duman sa kulturang makahulugan itong satuyang kinaugalian. Tangani ilugod pa man, an aki na nagdadakula, namimibidan, naigwa akong prayer partner sa sakuyang pagbaklay digdi sa ibabaw nindaga. Sisi ang prayer partner na iyan, uning santo na inginaran sa sako. Di kita papabayaan ka iyan. They themselves will be our guardian angels. Kaya, balikan ta ang pag-uugaling iyan. Mga tugang, ang panghuring buot kong iras sa indungan niyan. Iyo, ang pagsiblag niya to, kang ano man na pag-anito, na dailugod pagibo na parte kan sa tuyang kulturang Bicolnon. So, sa bilog programa ta ipinahayag ta, so kayamanan kan sa tuyang kultura, kung ano itong piglilingaw-lingawan na dapat niya itong balikan tangani magdanay, ang mayaman niya itong kultura, kulturang Bicolnon na kulturang Kristiyano, ang dapat niya itong halion, ang dapat niya itong ibulag, tangkason sa satuyang kulturang ini, na dain niya ito dapat pagtudan, iyo ano man na pag-anito. Tabako iyan na partekan sa tuyang kultura. Bago mag-abot ang mga nag-ibanghelisar sa tuya, kita mga pagano, kita mga animista, kaya yaon ang sa tuyang kultura kang panahon sa pag-anito. Alagad sabi ko ngani, pag-abot kan mga nag-ibanghelisar sa tuya, andarang marhay na bareta sa tuyang kinugos, inako niyato ang ibanghelyo. Kaya buot sabihon, isinikwalta ang pag-anito. Na di inalugod ini mga tugang, magkaigwaning lugar sa satuyang pagkabuhay. Siring baga kang pagsantigwar, yaw na kita sa modernong panahon, alagad kadakol ang nagtutubod ka iyan. Kung kisay ang sinasarigan niya to, na magbulong kan sa tuyang kailangan. Dahil ibang parabulong ta, si Jesus na satong kagurangan. Ang Diyos na mamukton, iyo ang nagbubulong sa tuya.
God heals. Deng ibang parabulong. Minagamit siya ning instrumento sa paagi kan mga mediko, halimbawa. Paagi kan mga faith healers na aram niya to. Alagad ba ko ining mga parasantigwar? Dahil ta sa pagbulong, ang Diyos na totoo, ang dapat niya tong ipagrupyaw, ang dapat niya tong sambahon. Diyan kita mabubulong. Kaya kung kita nagtutubo duman sa mga parasantigwar, mga tugang, siguro nagkataon sa nananauli ang kabako sa pagsantigwar, kundi dahil ta kabutaning mahal na Diyos na maulian ka pa. Diyan niya to ipagsugal ang satuyang magayo na kultura sa negatibo na mga pag-uugali ning bakong Kristiyano. Diyan niya to ipagsugal ang satuyang kulturang Bicolno na kulturang Kristiyano sa mga gibo-gibo nin sarong pagano. Kaya ang pag-anito, haliun niya to sa tuyang kultura. Linigan ta ang satuyang kultura sa paagi kang pagpahayag kan tunay na pagtubod na inako niya to kan darahon ini sa satuyang mga ninuno. Kaya daay na ka itong mga pag-anitong iyan, daay na kan mga pagsantigwar na iyan, daay na kan mga pagbawing iyan, mga tugang, haloy na kitang binawi ni Kristong kagurangnan sa kapangyarihan ni Satanas. Asin sa dayaday niyang pagtintar pagsugot sa tuya, yaon siya danay niya tong apudan, tanganing pirmi kitang mabawi sa sugot. Iyan ang pagbawi. Bako kung ano na mga pag-anito, kung ano na mga kontra sa pagtubod na Kristiyano ang satuyang ginigibo. Magayunon ining pagirumdum sa tuya mga tugang, dahil ta yaon nagdadangadang na ang Semana Santa. Nalugod pa man sa semanang ini, inaapod tan Semana Santa, na parte kan sa tuyang kultura, na an sa tuyang pagtubod mabago, isikwal an anuman na minakontra ka ini, anuman na sagabal sa pagtalubo kan sa tuyang relasyon kay Kristong kagurangnan, na sana ang sa tuyang kaligtasan, iyo sana ang sa tong kagurangnan, iyo sana ang sa tuyang kaugmahan. Mga tugang, salamat sa giraray sa indong pagsabay sa satuyang pagbaklay pasiring sa pagiging simbahan na sinodal. Sa kuyang pinapasalamatan, ang sa kuyang technical assistant, si Giancarlo Basilan. Salamat sa sakuyang partner, sa kuyang co-host, si Jenny Balyaran. Salamat sa indugapos mga tugang, Diyos ang magbantay. Sa inyong nahinanyong ang programa Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes at sa lupang edisyon kan programa Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdig sa DZGB. Always number 1. Always at your service. You died